Sir, tangte la border along le hala Block 1, Block 2 ke Meghalaya cherai detji ko alam apta. Lahai ke mo heta neli thanlo, Block 1, Block 2 ke Karbi Anglong Autonomous Council angkang along. Dak ke neli pasar velo revenue department pen Amarsing Tisso ke hai aphan pusi revenue pen forest department jointly itum pasar velo. Laso pasar ve ateng pen 1951 pen itum along leke pa-an 10,434 square kilometer do chalo. Ta ko-an ma kedo, ko-an ma kave ke non ta exact abang ke chinine lang. Laso ateng pensi ningkan kethom chu kedamtang nelitum pasar velo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, lapen ke dak ke non itum alongle pillar ateng pen pulote 11,000 plus. Kekom kali. Lasi la Karbi Anglong alongle jitu niki do-an abang ke, labang ke nelitum jongsi kopine angbong kachingvai do pulote lake student organization kedo-an, civil organization kedo-an, political party kedo-an, lahai atum pen chingvai chingsai pensi laso abang ke nelitum ke klemji. Lapen ke Assam a Chief Minister pulo ke longle phelang ke ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi longle phelang ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council apot, Karbi Anglong Autonomous Council pensi chingvai chingsaisi sai angdeng ke klemji lapen pichunji pusi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nang-arjuje pin ke laso sai angdeng ke klemkle. Te non abang ke isi a-issue, hadak abang ke election vangbomlo, hadak ke Meghalaya ke election dobomlo non February, Nagaland ta February lo. Lahai issue si alangtum chephai aphansi lahai klemlo. Aphrang aphrang a-political party atum lason seng klemlo ke. Nangtum ke theklongledet tahai, neli ke poster logaidunlo PDF ahut. Tuliram Terang ke en cheng a-issue ta lalo. Block 1, Block 2 issue lo ta. Halaso ahut neli methang poster logailo. Block 1, Block 2 issue ke Khorsing Bey CEM kedo ahut, Dhoniram Rongpi HAD minister dosi chojordetpo. Ta election jutdetlo, hai-etlo. Seta halaso ahut abang ke ingsam thuri, Block 1, Block 2 ta laso ke thangta kejor theklongle. Lasi non puta dobomlo. Lasi border issue abang ke nelitum chingvai chingsai pensi jat ta klemji. Oh, sir, tangte la Karbi Anglong alongle ke 10,434 square kilometer do pulo. Tangte hala nangli kipu abisi do pu. Tangte hala abisi abang ke pidetpo ma, sir? Abisi abang ke pidetji pu alam kali. Pipe lata. Lasi mothor prot 10,434 square kilometer alongle itum aphan nangpitang do, lake notified boundary do itum aphan. Lasi laso abang ke itum abang ke kipiji alam abang ke lake thangta ave. Chingvai chingsai pensi jat sai angdeng ta klemji. Chalo. Chalo. Lapen non theni abang ke ahoi do alam border alam abang neli ningje ingtung. Border alam abang. Border alam abang ke pudamlo pulotangte non pen ningkan 70 aphrang. Non pen ningkan 70 aphrang border ahoi do abang ke Survey of India pen kechenglok dak kenangsot kenangsot asongja atum dak chetongsi ahoi adui ke siriat lo. Halaso si chok-et lo. Tangte non pini arni kopisi ante halaso kechoktang ahoi adui apor ako non phurlem jale monit aphan non pechon phur lote. Monit atum kecho kejun ahu kave kali ma kalang di. Aning alo si kapine do. Longle dunji puma ke bado puma koson pe thang puthe. Ne longle si kedun puma hala pu longle si kedun puma thang puthe. Lasi monit atum kedo kethak kedo kedam kecho kejun ahu kave aning samse. Lake komatlo klem ke? La sorkar atum. Sorkar atum ilitum halasonsi aduk nanghoilo, nangchokche pin pen nangthengthe pin pensi itum aphan kamatha nangpisung. Keklem kedam apor nangpipe, itum aphan kamatha nangpisung si sonsi nangcheneklo. Lasi lake sorkar atum kamatha ke lele kechokche penlo. Lapen jasemet non Tuliram Ronghang kehai itum a-CEM lo, rat aphan kapamanghulo alam dolang. Dak abang ke ilitum ke asap ta manghudunlo lake. Kopi kapamanghu ke? Karbi Anglong alongle punlaplo. Amat hala aphrang ahoi adui kasiri ahut pen ko-an ma kedo non abang ke ake-ong dokok tang ho. Paso bai. Aphrang abang ke 10,434 square kilometer pusi pulo. Alongle adang abang ke. 10,000 pu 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 la nihang nirem nijang kulang thai pen 10,000 sose la na kilometer do pusi pulo. Puta, puta, puta. Non nangthan abang ke 10,000 sose talo 13,000 dokoklo pusi pu. Longle ke hala methang ahem. Nahok sitame methang alongle do ke di. Pining ke chiri 10 lo, moning chiri 15 bari mas alongle, batdelo ke di. Longle ke batdelo ke. Lasonsi itum aphan nangchobei nangchongthuilo. Hala kipu bang tung abang ke lason ho. Non longle abang ke bang nangkithipo, ne abang ke khangdun unji ne un-e ne, ne un-edet nephan ke rat inengton bokpo, amatsi non abang ke neli ke, kethan abang longle ahin dokok lang apot, pondet sita itum ke kai ateng dolang pu kethanji aphan. Alam abang ke. Lasi sitame itum manghu nangne. Longle ke batdelo. Kai ateng si do pu laso longle ke. Sitame non abang ke ahoi do ihin pen ihin pen nangkorchet nangkorchetlo. Bang pu nangkorchet pu nangditchet le konatsi ke batlang. Abinong ke laso 10,000 pen ta aber nangsunelo. Hala helo non alam abang ke. Lasi non ahoi adui aphuthak ilitum aphan lapu-an kamatha nangpesung apot nangli pen neli ke lake dojoi abang ke lake kertanglo lake. Jongsi non itum dojoi pulo tangte eso issue aphan ilitum longle phelang aphuthak kepesung asonsi itum mandetpo. Lasi chesong nang. Laso kachesong along abang ke ilitum kacharlidun nangji abang ke jasemet abang ke neli Punjab along kachesong Punjabi atum aphansi neli jasemet dak ke neli pangbar dam ingtunglo. Kosonlo. Central government, Narendra Modi kachari pon asorkar abang isi aron selamlo. Sai katiki atum aphan isi aron pinchong pilo. Halabangso aron sai katiki atum Punjabi along hadak a-farmers atum sai katiki atum aning dokdedetlo. Athema alanglitum aphan pisung krung aronsi central sorkar atum pinchong ronglo. Halabangso aron chokche pusi Punjabi atum chesonglo. Sitame central sorkar asor kroikredet. Sitame Punjabi atum kachesong ahem arit pen tractor cheponsi akeng pen damsi dambom dambomlo. Ha Delhi kepaleji aphan tovar abeng atum hem chikim krai. Ha tovar abengsi an kachetun, han kachetun, monit ta thilo, sangse dambomlang. Dambom dambomlo, aningkan ajon leroklo, ta sangselang, dambomlang. Monit ta thibomlo, dambomlang. Kangchir kalang ita phobomlang, dambomlang sita sangselang. Lapu-ansi chesonglo, India isi adek thepi along abang ke sorkar kethenei ke lake central sorkar helo. Hala kethenei asorkar aphansi alo pachingsek dak Punjabi atum. Matha ik tha. Central asorkar aphansi alanglitum kapinchong aronsi pachingsek dak an Punjabi atum. Lasi nangli pen neli jongsi ining arlo, ining kekang, ining halabangso ame akar jongsi, ame akar akri doi ering jongsi thengmi atheng nangsi itum me apakar pulo tangte, ilitum kachesong lake mep melo don atum. Setame sokpun ame abang kali janing. Sokpun amelo pulo tangte lake elom sotho urpo lake mekar urpo chesai ringpo mepchok lake. Lasi kachesong ame de puke ning arlo mekar ke lake thengmi athengsi thek ning ilitum. Marthu di o labang. Marthu athengmi si thek nangpo ilitum. Lasi kachesong abang ke non sitame ilitum asong pen ke ilitum pulo. Karbi Anglong arlo ke mohe pen kipubom tribal area pu pumesen le kopusi non tribal atum keche kebe atum vote nangkejokdunbomlang mati pusi itum kachesong ke di. Setame non anta laso aron abang ke pinchong chelang, non anta keche kebe amen ingthan thelang. Ingthan thelang pulo tangte dak angthek keklang abang ke ilitum alam nang-arju dordelang pu ponlo. Tuliram Ronghang ke hai ilitum alam nang-arju dordelang. Lasi alanglitum kaphere abang ke konane keche kebe aphan hala bisar alam chuhet kedamtang dak Gorkha atum aphan council pen pulo Nepali atum chuputor ethe. Lasi hala Gorkha atum nang pulo Nepali pu kali. Gorkha pusi nangpu nangji pu la ethe chongchek tok ta diya kachohang halatum aphan abang ke. La ethe ber pulo lake. Setame ilitum ke eso issue kevirpo pu laso aron nangpinchong nangji pu kachesong karkum kakonglong kachiru kacharnap hala abang ke ningkan pho throk dam-et ta nang-arju dordelang. Seta laso apor abang ke diya chohang nangji methang ok bisi aphan pu ke mathathe. Daksi amethang akhei aphan chinghon ma chinghonhe ma, chematha ma chemathathe ma, daksi angthek keklang roklo. Kacharju athai si avelo. Lasi pini arni Tuliram Ronghang ke hai Karbi Anglong apharman aphan kachinghon doma ave ma, matha ma mathathe ma pu ke charju athai avelo atum. Mathathelo, chinghonhelo lake. Lasi mo heta pulo. Latum aphan itum reject thek nangpo. Latum aphan terek thek nangpo ilitum. La terek thekthek abang ke kaike ateng itum kepoi ke. Pining Kharani arong echoklo. Kharani thesi pathepo. Dei, laso arong terek re nang jasi theso pathe meni bochong ke theso pathethelo lake. Dei, pathethelo lake. Aningkan vang ningkan kedo ningkan koino Kharani si pathepo. Lasi Tuliram Ronghang kehai ta ningkan kep le dono ningkan phokep le chari non. Amethang akhei aphan ke chemathathelo lake. Kharani arong ke theso pathethelo lake. Lasi arong si lang nangpo ilitum. Laso sorkar aphan larsi APHLC asong si pachari nangpo. Labang ning chibi nangpo ilitum. Lapen non neli ake-ong alam abang neli jelo. Ilitum kachesong ke ningkan akangthim ilitum Jonghele Hangsar Langthong kep sitame. Halabangso arong katerekji aphan, halabangso sorkar katerekji aphan abang ke batai isi be japon nangpi ningkan pho pho pen batai isi. Lasi itum asar thanverlo. Hala kejok arni ke kachingvai apor pu, hor pen ok kecho apor kali pu. Katha asar thanverlo ke dei. Phak ok thani kecho aphan kali, hor kejun aphan kali. Athema pini abang nangli Abhijit Kro aphan jok-un choklo. Tuliram Ronghang aphan jok-un choklo. O latum chokche pu penap chedar phiji pu unlang ma? Unlo ke dei. La kachelarji aphan ke ningkan pho do latum, ningkan pho nangli chonghong nai. Lasi neli puji pu abang ke hala arnisi nangli ningkan phli ra. Dei, nangli ningkan phli ra chiklo jon kre-isi ra ni thomkep ni ingkoi ra sirkep nangli hor kejun loklo bisar alam. Ningkan phli ra chiklo jon kre-isi ra ni ingkoi ra sirkep hor kejun loklo. Sitame hala arnisi vote kejok arni abang le nangli chekhang het pen pini arnisi ke ne ahok aphansi mathapo, ahok aphansi jokpo pu an le matha thek ta. Det along kejok vanji. La an le matha thek ta chok. Sitame ilitum abang lapu kalidet lo. Ningkan arjon arjon ningkan phli ra chiklo jon kre-isi ra ni ingkoi ra sirkep abang ke kamatha kenglepo mo la kejok arni abang ke Mahatma Gandhi arjan paklangpo hala dak abang si ilitum abang ke ingjir dun lutpong parke. Nane jok teng. Anke nangli ningkan phli kamatha kekeng abang ke ale avedet hala arnisi ajoine. Arnisi ajoine si nangli ningkan phli kamatha kekeng ke ale avedetpo. Lasi la vote kejok arni pu abang ke don atum rap atum kadokave ta ning chibi nang lake. Laso arni ke don rap jirpo jirpi rong isi ta kachingvai nangpo, komat aphan kejok si kemepo ho pu kachingvai apor lo lake. Labang ning chibi nang. La chingvaive la chethan chinum me pulotangte itum ke ove thomkep ove pharo ta jong-elo lake. Labang ning chibi pame nang. Kadokave ta pini la, nangtum aning arlo laso alam chibi pon-iknon. Lapen non kejutsi lo, neli ke-ong alam neli jelo kejutsi alam abang lahelo don atum rap atum. Nanglitum. Ali, sar ta dolang itum sar, kaningje alam ta arjuna kori ke dei. Aja apor. Mo kachedam ta itum aningve kugi. Mo ke hini le pini. Lasi chem, itum matha nangkok, apor abang thak chethak nangkok dei. Neli inutvet cherai dei chokche dei ke dei. Lasi apor abang chethak thak nang, mo ani kaprek atum apor en pen itum ongdung lam abang ke chingki thu nang. Dei, kadokave ta choi ke dei. Choi. Lapen lam ke-ong le than sitame dei, ong-ong de leve. Lake mo hala henru arvo along lang chora teng mo chamchelo, parke, ong-ong te. Lasi la pithi hek pon atum ning chibi pon-iknon, dei ho. Lapen non kejutsi alam abang ke, neli kethan kangtung abang lahelo don atum. Nanglitum kedamtang arni an sitame nangchinghon dun thek nangtum ning aklong pen. Tangka maha langlipin pen nanglitum methang akhei aphan longri aphan esomar isomar aphan pu kamatha pen laso asong nangkarjap dun thit thek apot nangtum kadokave aphan ta songja polo songja pilo khei apin polo pusi nangtum aphan nanghoklo lapen non kevangji arni an sitame Jonghele mongve vang sita, jonghele tomon arve herai vang sita, jonghele nangbai thomkep sita nangtum cheterek rilo. Neli chunri abang lahelo. Ilitum che-o nangnelo. Labangso kachesong chunche tik abang ke itum che-o nangnelo. Lapen non aphan kachesong nangji abang ke lake oso kong-er ason. Oso kong-er le kangchirlo pulotangte hala api abang ke sang kangrap chingnelo. Pine pu ketak chingnelo. La kangchir meme tik ke kachiru hamelo ke dei. Hamelo lake. Hala ape abang ta vangsi Oh, chulang pichu nangkok pu lake. Lasi halabangso ason. Nangli jong hena chocolate pi sita jong hene padok kakoi ke lo so so ke. Lasi ilitum sitame kachesong chunche tik, labangso hemprek longle tik, Sixth Schedule chunche tik abang ke bang jong hene chocolate nangpi ta, jong hene Mahatma Gandhi arjan nangpeklang ta.